VOC Laiholh thawngchimnak in nan kut kan tlaih ṭhan hna. Keimah ka min cu Paris Sang Bawi ka si. USA ah nu tlaihhrem ruangah Chinmi minung pahnih an tlaih hna. US President Donald Trump nih President a ṭuan caan ni 100 chungah ramdang in a rak lutmi misual minung 100 an tlaih hna i cu chungah cun Chinmi minung pahnih le Kawlmi pakhat an i tel ve tiah theih a si. Misual an tlaihmi minung 100 hna i an hmanthlak le an sining pawl cu US President umnak inn rangpi hmaiah an tar hna i Chinmi Pa Thang Lam Kap le Pa Samuel Lung Sen hmanthlak zong aa tel ve. Pa Thang Lam Kap he nu pakhat tlaihhrem a timh ruangah 2025 February ni 17 ah Chicago khuapi ah an rak tlaihmi a si i kum sarih chung thongtlak dingin bia an khiahpiak cangmi a si. Pa Samuel Lung Sen zong he nu tlaihhrem ruangah 2025 February ni 14 ah Chicago khuapi ṭhiamṭhiam ah an rak tlaihmi a si ve i kum hra chung thongtlak dingin bia an khiahpiak vemi a si. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in misual an tlaihmi minung 100 chungah aa tel vemi Kawlmi Te Myint zong he kumtling lo tleirawl nu pakhat a tlaihhrem ruangah 2025 March ni thum ah khan Dallas ah an rak tlaih vemi a si i kum 12 chung thongtlak dingin bia an khiahpiak vemi a si. Cu pinah 2029 January ni 28 ah Myanmar ram ah kuat te dingin hremnak an pek chihmi a si tiah theih a si fawn. Mizoram ah lung nih mawṭaw a nenh i chungkhar khat minung pathum an nunnak a liam. 2025 April ni 28 zanlei suimilam 3 le cheu hrawngah Mizoram ramkulh Lengpui khua in Aizawl khuapi lei panh in a kalmi chungkhar pakhat i citmi mawṭaw pakhat cu Lengpui le Aizawl kar lampi ah lamchak lei in lung nganpi nih a rilh hnawh hna i a nenh hna caah minung pathum an nunnak a liam i minung pakhat fak ngai in hliam a pu tiah theih a si. Hi mawṭaw hi Aizawl khuapi Faklan sang khuasami Pu Lalrinliana le a nupi Pi Lungtiawi, an fapa Lallawmzuala le an fanu Vanlalhruaii nih an i citmi a si i annih chungkhar he hmundang ah rian a ṭuan i a kir lei ah an fanu Vanlalhruaii he Lengpui Airport ah a va don hnu in an tlun lei ah atu bantuk in vanchiatnak an ton hi a si. Mawṭaw chungah a cuangmi minung pali chungah hin chungkhar pa bik Pu Lalrinliana kum 68, a nupi Pi Lungtiawi kum 52 le a fanu Vanlalhruaii kum 25 cu a hmun ah an nunnak a liam i mawṭaw khaltu an fapa tlangval Lallawmzuala tu cu an chanhchuah manh i Aizawl sizung ah an thlop cuahmah lio a si tiah Mizoram hrambunh thawngzamhnak nih cun an langhter. Atu bantuk in vanchiat an tonnak hmun hi hmun thiang ngai a si i a hlan zongah leimin le lamchak lei in lungrilh tibantuk a um lengmang nak hmun a si caah Mizoram chungah khualtlawngmi caah ṭih a nung bikmi lam a si lai tiah an chim lengmang nak hmun a si tiah theih a si fawn. Yangon ah meiseh generator in aircon an hman ruangah chungkhar khat khuasa minung pali an nunnak a liam. 2025 May nikhat zinglei ah Yangon khuapi Sanchong peng number 44 tlakrawh inn a dot linak ah khua a sami chungkhar pakhat cu mei a rat lo caah mi set hmangin aircon an hmannak ah kum riat ngakchia tel in chungkhar khat khuasa minung pali an nunnak a liam tiah theih a si. Hi kong he pehtlai in Yangon khuapi meithat zung rianṭuantu upa pakhat nih cun hitihin a chim. Atu lio dirhmun ahcun Yangon khuapi ah hin sac nih electric he suimilam dan tete in a pek hna i tuten a nunnak liammi chungkhar hna zong hi electric mei a rat lo caah meiseh generator hmang in aircon a hmunnak ah thli thianglo an i dawp sual i tu bantuk in an nunnak a liamnak hi a si ko. Ngaihchia ngai a simi cu tu bantuk in an chungkhar ningin an nunnak a riap liam zong hi ahohmanh nih an rak thei hna lo i pawngkam ummi nih thil rimchiami an theih hnuah palik sinah thawng an thanh hna i cu hnu lawngah cun tu bantuk in rianṭuantu lei nih kan va buaipi hna hi a si tiah meithat zung rianṭuantu lei a hruaitu pakhat nih cun a chim. Nunnak a liammi hna cu Ku Gong kum 30 le a nupi Ma Mo Sanda kum 25, an fapa Kong Thet Paing kum riat le a nupi nau Ma Win Sanda kum 16 an si i Yangon ah a rak i ṭhialkami an si. Mithar an si caah anmah le aa pehtlaimi an chungkhar hna zong an thei kho rih hna lo i hlathlainak an tuah cuahmah lio a si tiah theih a si fawn. Yangon in Chinram Paletwa peng ah a rak tlungmi Chin mino panga cu Kalewa khuapi ah sac ralhrang nih an rak tlaih hna. Yangon in Chinram Paletwa peng ah a rak tlungmi Paletwa peng Chin mino panga cu Sagaing ramṭhen Kalewa khuapi sac check gate ah 2025 April ni 22 ah khan sac ralhrang pawl nih an rak tlaih hna tiah theih a si. An tlaihmi hna cu Ne Lin Co, Aung Suan Lin, Naing San U, Hlaing Win le Ba Cho hna an si i hi kong he pehtlai in tlaih a tongmi hna le naihniam a ummi an hawi pakhat nih cun hitihin a chim. Tutan an tlaihmi hna hi Ne Lin Cho, Aung San Lin, Naing San U, Hlaing Win le Pa Cho an si i an zate in Paletwa pengmi lawngte an si hna. Keimah he aa kom ngaimi zong an i tel. Ramṭhat lio ah khan cun Yangon Sittwe lei in Paletwa ah tlunkal a si tawn i atu ahcun lam dirhmun ruangah Kalewa in Hakha, Hakha in Paletwa tiin kan i hel cang. Tutan an tlaihmi minung panga chungah hin Ne Lin Cho le Aung Suan Lin cu April ni 29 ah an thlah ṭhan cang hna nain a dang minung pathum cu an thlah rih hna lo i an cungah thil ṭhalo zong a cang sual lai tiah kan lungre a thei ngai ko tiah tlaih a tongmi hna i an hawipa pakhat nih cun Chin World Media ah a chim. Cu lawng si loin atu lio cu Kale peng thlanglei ah kahdohnak a fah lio a si caah sac ralhrang hna nih Kalaymyo sangkip mi an i but deuhnak hmun le zudawr tibantuk ahcun a ruang zong um loin mino an tlaih thluahmah hna tiah theih a si fawn. Kalaymyo khuapi Samkya sang ah Chinmi pakhat sac ralhrang nih an thah. A ruak an khangh i a ruh dap lawng a chungkhar sinah an va pek hna. 2025 April ni 24 zanlei sang ah Sagaing ramṭhen Kale khuapi Samkya sang i a ummi Chin pa Dominic Dalkhen Nang Tawng kum 29 cu sac ralhrang nih an thah hnuah a ruak an khangh i a chungkhar sinah a ruh dap lawng an va pek hna tiah nunnak a liammi chungkhar hna nih an chim. Nunnak a liammi pa Nang Tawng a thihnak kong he pehtlai in a hawipa nih cun hitihin a chim. Pa Nang Tawng he April ni 24 ah khan Kale khuapi Tazin sang i a ummi a nu sinah a va leng i an umnak Sampia sang khuamawi lei ah a kir ṭhan nain inn a panh ti lo caah chungkhat naihniam dihlak nih an kawl i an hmu ti lo. Nihnih a rauh hnu April ni 26 lawng ah khan sac ralhrang hna kut in a nunnak a liam timi thawng an theih i a ruak cu ralhrang hna nih an khangh dih hnuah a ruh dap lawng chungkhar sinah an rak pek hna hi a si tiah nunnak liammi pa Nang Tawng a hawipa nih cun a chim. Nunnak a liammi pa Nang Tawng he Kalaymyo khuapi Sampia sang ah khua a sa cuahmah liomi a si i nupi ngei rih lomi tlangval fel, nu le pa zohkhenhtu le khuatlang zongah bochan ngaingaimi a si i a ruak muai awk zong um lo tein tu bantukin ralhrang hna kut in a liam he chungkhar lei lawng si loin Khrihfabu le sangchung mipi zong nih an tuar ngaingai. A ruhdap cu 2025 April ni 27 zanlei suimilam 2 ah Khrihfa phungning tein an vui lai tiah theih a si. Tio tiva ah Chinmi ralzaam nu ngakchia pakhat a paam. 2025 April ni 25 zanlei suimilam 5 hrawng ah Mizoram ramkulh Champhai pengkomh Uilui khua ah ralzaam in aa dawrmi nu ngakchia Remruatpui kum li cu Tio tiva ah a tla i a nunnak a liam tiah theih a si. Titlaknak in a nunnak a liammi Remruatpui he Chinram Tedim peng Haimual khuami Pu Lalchawnpuia le Pi Lalnunsiami hna i an fanu a si i rambuai ruangah Uilui kam ah ralzaam in a rak i dor vemi an si. April ni 25 zanlei suimilam 5 hrawng ah khan an fanu kum li ngakchia Remruatpui he a hawile he Tio tiva ah ti an i lionak ah tu bantuk in vanchiat a ton hi a si tiah Mizoram tualchung thawnglaknak hrampi nih cun an langhter. Nunnak a liammi Remruatpui ruak cu April ni 26 zing suimilam 9 tluk ah khan Haimual khua tualchung mi hna le chungkhar hna nih Khrihfa phungning tein an vui tiah theih a si. Malaysia ah Chinmi mah le mah kar ah thahnawnnak a chuak i mithattu pa an tlaih. Malaysia ram Kuala Lumpur khuapi Pudu sang ah Chinmi zuding ṭi hawi mah le mah karlak bia-elnak ah thahnawnnak tiang a chuak i mithattu pa cu Malaysia palik nih an tlaih cang tiah theih a si. A liamcia 2025 April ni 6 lio i Malaysia ram Kuala Lumpur khuapi Pudu sang ah Chinmi karlak ah thahnawnnak a rak chuakmi kongah mithattu pa cu palik kut ah a um cang nain biaceih zung chuahpi awkah DNA test mi result tiang a herh caah sibawi te nih mithi ruak he lak an kan sianh rih lo i tutiang kan lak khawh rih lonak a si. Asinain atu he tlamtling tein a ruak zong chekhlatnak an tuah khawh cang i tu zarh zarhpini ahcun kan lak khawh cang lai tiah zumhnak kan ngei. A ruak kan lak khawh cun zanlei suimilam 2 ah vuinak program zong hman colh a si te ko lai tiah Chin Refugee Committee CRC in ṭuanvo ngeitu pakhat nih April ni 26 ah Chin World Media ah a chim. Nunnak a liammi Sagaing ramṭhen Kalaymyo peng Awngkhua tualchung mi Salai Thian Lun Mang kum 27 a si i mithattu pa zong hi Chinram ṭhiamṭhiam India passport i tlaih in Malaysia ah khualtlawngmi bantukin a rak phanmi a si. Mithattu pa i a pate le atu i nunnak a liammi he hmunkhat ah a umṭimi an si hna i hi kong hi biaceih zung ah chuahpi a si cang i kum hnih kum thum chung hrawng cu a rau te ko lai tiah Malaysia CRC rianṭuantu upa pakhat nih cun a chim chih fawn. Tuzaan kan thawng chimnak cu hi vial in kan dihter rih lai i thawngpang dang he kan i tong ṭhan te hna lai. Nan dihlak in mangṭha u.